Hello, sopite ho, nabonun nikho pha. Tunia thusim ihin sei kit ding u chu ahile 13 leave. Chapang mi 13, kum 12 a pat kum 17 chan gei ho chu kokhuh a ahiloule cave ahiloule kokhuh ve a chenauva, go hung joh a, go juh phat na hung de thei lou uva, bingdet uva, ipi soh am ti chu ana ngailhah u hite. June 22, 2018 kum chun White Ball football team mi 12 ho chu Tombong kiti kokhuh a chu ache uvin ahi. Chapang ho achenau kokhuh hi hile Tham kokhuh hiloule Tham Cave akitin ahi. Tham Cave hi ken jong research neokhat chu kaga bol in ahile hiti hin akisun e. Golui laipeh a chu lengpa chanu khat le loubol maimai mi gollhang khat chu ana kidei lhonin, amani jong chun nao ahin vop lhon tan ahile, Princess nu jong chun apa seipeh le apa lolhanga gamtin aso ding ahet jeh chun adongmapa toh chun Thamlang Cave a chu aga jam lhon kisel lhon e. Amanin jong an neh ding anei lhon lou phat chun ajipa jong chu polanga neh ding hol a ahungin ahile, lengpa le sepai ho chun amu uvin athat tauve. Chun Princess nu jong chu alhase valin hilai muna chun ama le ama chu nao avop kum chun akithat lih in ahi. Chuche thusim toh gom chun amahon jong kokhuh sung chu atekah uvin, kokhuh sung chu gui neocha cha muntina chu kijung le jengin mihem thajung bangin aumin, chule kokhuh mol jong hi pam langa patna gavet le thingbah ho hung kai suhsuh chu gavet le lengpa chanu Princess nu amai asam toh jong chun kilou ve tin thutekah a chun ana um e. Hiche ni chu amaho lah a aloipau khat birthday ahi. Aloipa jong chun birthday man toh koma kokhuh a chu che ding atiuvin ahi. Amaho jong akihouto uvin, inkote ho chu kokhuh a cheu chu seipeh lou ding atiuvin ahi. Ajeh chu kihetsah le inkoteu khatcha in eiphal lou diu ahi. Chujeh a koiman seipeh poute tin akihou uvin kokhuh a chu che ding chu ago uve. Thilsohna gam hi ahile Thailand gam ahin, Myanmar le Laos border kom khat chu ahi. June date 24 ni chu chapang ho lah a Joy jong chu abirthday ahin, jingkah school hung ding kon chun apa jong chun Joy koma chu, tuni na birthday ahin, nilhah le school kikhen khen le hung kile vo u ti chu ati thouvin, hinla achapa ho jong chu kokhuh a che dinga chu akigot jeh u chun apa koma chu hiche ni jingkah chun kahung gei ding ahi apa tin ana sei e. Chuni chun chapang ho jong nidang banga chun football chu practice abol uvin ahi. Sun a chun cha le neh thei bu an kipoh ho chu aneh uvin, aneh chai chai u chun amaho jong school hung kikhen tauvin ahile, akihouna bang u chun Tombong kokhuh langa chu che ding chu ago tauve. Ache ding kon uva chun a coach pau koma jong chu asei uvin ahile, a coach pau jong chun kilhonpi ding chu anomin, amaho jong chu kokhuh langa chu che uvin, kokhuh lhun ding phat u chun kokhuh koma chun a cycle u cheh chu adalhah uvin, a bag u apotna ho chu adalhah uvin, asunga chun alut uve. Khat langa Joy pa Peter le a insung mi ho jong chun achapa chu ngah in birthday a ding chun angah angah jing uvin ahile, ahung mong mong tapon. Chuni lhah chu go jong ahat kit jeh a chu achapa hin mun khat touva go hin lha hinte tin jan khang lang gei chu angah uvin ahile, achapa chu ahung mong mong lou phat chun amaho inko ho jong chu akithe cheh uvin, achapa chu ahol uvin ahile, aloi ho pasal khat chu in a chu ana umin adongin ahile, aloi dang ho chu kokhuh ve a chu che uve tia asei thu ahet phat u chun, amaho jong a teacher pau chu akol uvin ahile, a teacher pau jong kol chu ala tapon ahi. Chuin amaho jong school ho toh akijamat uvin ahile, school hon jong sotna school kikhen tai, chapang hon school hung uvin akile gam tai ti thu ajah phat u chun amahon jong kokhuh lang chu ginmo phat u chun gangchel in kokhuh lang chu adel tauve. Chapang ho nu le pa ho jong chu kokhuh lang chu agalhung uvin ahile, pam langa cycle ho le avotna ho, a bag ho aum phat chun amahon jong alut ahi chu ahechen uvin, alhang sung authority ho koma chu report abol uvin ahile, date 24 ni chun Chiang Rai Governor pa jong chun kokhuh sunga chu tui ho chu jopdoh ding tin 1.2 million tons lang chu ajopdoh uvin, ajing jingkah chun Navy athem cheh mi gup chu ahung uvin, asun le ajan a chun kokhuh sunga chu tui lah chun akijam uvin, chapang ho umna chu agahol hol jeng tauve. Khat langa chapang ho jong chu a coach pau chun tui bottle khat ahin poh seh seh chun anei uvin, amahon jong tui chu adon chai phat u chun tui chu ahung long ho chu adon vo uvin ahile, akidon thei lou phat chun amahon jong alhuh u chu mangcha in achung langa kona tui hung val ho chu akidoh uvin, chu chu adon ban tauve. Amaho coach pa jong hi mong ana hi khan hin, mong ana hi khah jeh chakhet jeh na chu an ngol ji hilou le an ngol louva tha umsah ji technique ho jong chu themkhat chu ana he in, aman jong ana hil in ahi. June 25 ni jong chun chapang ho chu kokhuh a chun a-o e ti thu chu leiset pumpi news a chu kiso gam tan ahile, muntina kona specialist ho chu ahung uvin, laiya chu chapang ho lhatdohna ding chu agong tauve. Chukeu seh chu hilouvin, agamsung mipi, chapang ho nu le pa ho, hilou le school neite ho jong chu kokhuh maiya chun camp kisah uvin achen tho jing uve. Chapang ho nu le pa ho jong chun, kachate hiche kokhuh a hung doh tokah seh a, keihon hilai mun hi dalha pouvinge tin jong asei e. Chuteng le khosunga kona jong mi ho hung jin, alel achol natong ho chu kithopi nan, malis hilou le massage chu ahung bol jiuvin ahi. June date 26 ni chun kokhuh sunga lut lele kithol lele ho ahah val tah jeh chun scientist themkhat jong chun electrical resistivity technique chu mangsah in, kokhuh sunga tui lon lhahna hilou le lampi ho chu phatecha kholgilna asem uvin, map chu ahin semdoh uvin ahile, asunga chapang ho gahol ho, divers hilou le navy ho dinga chun themkhat chu ahung nom jep in ahi. Hinla go ahat jeh chun asung langa tui ho jong chu iti ajop vang uva chun tui ho chu akang thei mong mong tapon, angai ngai hi phat chun amahon jong asah langa chu dam lentah khat chu asah uvin ahi. Date 10 July chun British diver Richard Stanton le John Rowlinson jong chu khao akikhi lhonin chapang ho umna chu holta ahol hol lhon jengin ahile, phat chomkhat jou, phat sotpi jou chun chapang ho umna chu amun, chapang ho toh kokhuh umna akigamlat dan chu ahile 4 miles jen chu ahi e. Richard Stanton jong chu alhun chun chapang ho chu adongin ahile, chapang ho koma chu mi ijat tua hin um u ham tin aseiyin ahile, amaho lah a chu English he chu koima umpouvin, a coach pa bou chu English he ahi jeh a chu a coach pa jong chun 13 ahin tin ahi. Hitia amaho um hi ahet jou jou chun ama jong chun chapang ho chu ahatna diuva protein le calorie hilou le painkiller, antibiotic hilou le blanket ho chu apoh peh in chapang ho chu ahinna thei ding chun ape tan ahi. Asunga chu diver ho jong alut thei phat chun amahon jong chapang ho chu umpiuvin angaicha jouse chu supply abol tauvin ahi. July date 3 ni chun diver ho jong chun chapang ho chu inkote koma seinom na nanei leu jih uvin tin, chapang ho jong chun inkoteu koma chu letter ajih in, He nu, nei ngaidam o, kabol khel e. Keiho jeh a gimgenthei tia nathoh u hi nei ngaidam uvo tin ajih in, achainan a coach pa jong chun chapang ho nute ho jouse koma chu ngaidam kithumin, kei hi kabol khel in pen ahi tin letter chu ana jih in ahi. Letter chu ajih uva inkote koma athot jou u chun inkote jong chun, Boi, lunghang hih uvin, ima tiponte, phatechan hungdoh u chu kakipana pen u ahi. Kihungdoh le eiphoh inte, ka inkoten eivoh inte tin jong gel hih uvin atiuvin, chuteng le a coach pa jong chu nang le nang ana kingoh ngoh hih in tin nu le pate ho chun alhamon uvin ahi. Tui jong chu kokhuh sunga chu ani ni a chun along lut lut jeng tan ahile, asunga kimangcha ho ding chun ahah lheh jeng tai. Chule asunga jong mi atam um thim phat uva chun kokhuh sunga oxygen akivei den ho jong chu ana chai gam phat u chun polanga kona oxygen lahna ding chun pipe ho jong asutu uvin ahi. Ajeh chu oxygen hi anem pen a 21% hi ding ahin, hinla kokhuh sunga oxygen chu 18% degree centigrade chu ahitai. Laiya ahah khat kit chu hile chapang ho chu tui jap thei chu koima um kit pouvin ahi. Kokhuh chu aneo kit jin a, kokhuh aneo dan chu 2 feet bou ahin, hijeh a chu mi ga poh le ho chu ahah lheh jengin ahi. Ajeh chu akijap pet uva bang ho a, a cylinder u hilou le a pipe ho kitoh kha leu boina um thei hin, chuteng le bang ho chim thei ahi jeh chun amaho jong kidim tah le chingthei tah a che chu ngai in ahi. Chukeu seh chu hilouva tui jong lhalhahna ding umlou phat chun Akoma loubol ho phailei a chu lhah lhah ding tin asei uvin ahile, loubol mi ho jong chun chapang ho lhatdoh na ding ahipou le, ka phailei u ijat ham khat kichai jongle khoh poi tin aphailei u chu phalin, twi lhana a chu ana mang uvin ahile, phailei u jong chu mun tampi kichai tan ahi. Kokhuh mai a pat a chapang ho umna gei chu ahile, ikijap le pung 6 chu lutna ahi. Chesuh lang chu anom maimai nan hinlah, twi a pressure chu ahat val jeh chun hung kijap to lang pang chu ahahsa lheh in ahi. Chule lamkah twi kah a oxygen hung bei thei ahi jeh chun kiginna chun muntina lamkah twi kah ho a chu oxygen koi ding chun US retired Navy Samaritan Connor chun volunteer ahin bol in, aman jong muntina oxygen ho chu koile ding chun ahung kijap in ahin koile le in, hinlah vangset umtah in achaina pen a akoi ding phat chun ama jong alungthim chu hung kichem pon, hoilai koi ding ham ti chu ahin hethei be pon, ama jong alung hung vai in tolanga chu akhel lhai in, hiche ni chun ama jong athi tan ahi. Navy ho jong chun phat chomkhat go hung phat dom a, twi hung lhom dom phat chu nga ding tiuvin ahile, weather forecast a chu chesanga hi go hung hat cheh cheh ding ahi ti ahin sei phat u chun amahon jong chapang ho chu puidoh ding chu ago tauve. Chapang ho jong chu plastic thil a chun ajel uvin, amai a chun oxygen hung lutna ding pipe chu abu peh uvin, oxygen cylinder chu amanin apoh peh e. Ahung ding kon uva chun kho het louna ding chun lou jong akap ngoi uvin ahi. Chapang ho jong chu koipen nahung diu ham tia asei phat u chun amaho jong akisuhmo uvin, amaho jong chun adam thei pen le ahat pen pen chu che masa nante tin akihou lhah uvin, adam thei pen le ahat pen ho chu lou a chu akap ngol uvin, plastic a chun achun uvin, amai uva chun oxygen pipe chu abu peh uvin, cylinder chu amanin apoh peh in, mi ni chun apoh peh a ahin jon phei hon a khao a chu hung kijut phei hon a, minute 5 hilou le minute 10 kikah a chu khatvei vei achung langa chu ahin poh to hon a, asunga thil poh u chu acheck jiuvin ahi. July 17 ni jong chun hitia abol u chu a danger val jeh chun amahon jong idea chom ahin gong uvin, kokhuh chunglang chu vi a lampi um thei ding le, hilai a kona chu chapang ho chu khaidoh ding ti plan agel uvin, kokhuh ho jong chu avin uvin ahile ahithei deh pon, chumalah chun kokhuh kilaina jeh a chun mi gup jen chu gari a chun a accident uvin akisukha uvin ahi. Amahon jong hiche chu angadoh kit tauve. Hitia chun chapang ho chu ahin poh uvin, nana in mi thum chu ahin podoh uvin, apatna ni chun ahin podoh doh niu chun chapang ho chu koima toh akimuto sah pouvin, Covid laiya miho kichuntup banga chun achuntup uvin, hospital a um uva jong chu inkote sopi ho toh kimuto jongleu glass a kona chu akimuto uve. Ajeh chu amaho hi munthim khat a um ahitah jeh u chun dammona jat jat ahilou le asunga vacha ho, ganhing ho nat chu kilah gen inte ti jeh uva chu check abol masat uva hitia chu quarantine a chu akoi u ahi. June date 9 le date 10 jong chun mi adang ho chu ahin podoh be kit uvin, mi ni vang chu ahin podoh hih uve. Ajeh chu amani chu agih hon dan, a weight hon chu kg 2 lang chu ana mang tai. Hitia boina um phat chun amahon jong astronaut space suit banga khun asepeh uvin, hichea kona chun divers ho chun chingthei tah le dimtah in nana in ahin podoh uvin ahi. Ahin podoh niu chun chapang ho le coach pa jong chun divers pa volunteer a hunga ana thipa ajinu meithainu koma chu kipa thu agasei uvin ngaidam jong akithum uve. Chule chapang ho jong chun kisihna jal le athipa jana pehna jal chun ni 10 lang chu mongho lah a chun alhah uvin mongdan in akisem uvin ahi. Hitia chu chapang ho chu ni 10 le ni 8 jen kokhuh sunga aum uva, hia kona chu hung hingdoh uva ahi. Hitia hi tua hi gagel le thusim ngaitah ngainom nom um jengin hinla, laiya kona kihilna thei chu ahile, chapang ho athanopna lang u hi eihon ahilou louva iseipeh uvin, achenomna jouse uva ikham ji teng uleh amahon jong athilbol ding u, atoh ding ho chu eihetsah ji pouvin, achamcham uvin ana chat jiuve. Chusanga chu chapang hon adei abol nom u umle, adihlou henlang, aphalou hijongle, eiho kihetsah ding, chuteng le amaho chu hilthem a hilchen joh ding ahi. Hinla amahon hilai a abol khah pen kit u chu ahile, a coach pa u ana kipui uva ana kitep u chu ahi. Alen khat beh chu ana kipui da leu hilai a kona hi vangsetna chu atoh uva thi teitei diu chu ginchat ahi. Hijeh a tua chapang ahin ngai hon jong thil nabol ding u ho, ninkhoten hetsah nom lou jongleu, nalah uva aching thei hilou le nangam sung u khat beh chu nakipui jing ding uvin kahin tem uve. Hichan chun thusim chu ngah taute, aban video teng, ola kimuto kit taute.